Selles videos räägime ajalehe tekstide parandamisest portaalist Igari Eesti ajalehed. Mõnikord eriti vanadest ajalehtedest infot otsides ei leita teie poolt sisestatud sõnu üles ja otsi tulemused jäävad poolikuks. See on tingitud selles, et ajalehtes olev tekst ei ole teksti tuvastava tarkvara jaoks loetav ja sõnade asemel on tekstis tuvastatud vaid suvalised tähejadad või valed tähed. Selleks, et otsingul võimalikult rohkem tulemusi oleks, on andmebaasi kasutajatel endil võimalus valesti tuvastatud tekste parandada. Mida selleks teha? Kõigepealt on vaja portaali sisse logida, mida mina juba teinud olen. Ja siis me valime siit esilehelt kohe jaotise ajalehed kuni 1944. Selles jaotises on esindatud ajalehed aastatest 1821 kuni 1944. Siit leiab nii ladina kui kootisriftis välja antud ajalehti. Iga ühele midagi. Kes tunneb, et soovib ennast proovile panna, võib valida kootikirjas ajalehe, kellele see ei sobi, saab valida teiste hulgast. Üks soovitus. Kui hakkate tekste parandama, siis alustage võimalusel esimesest numbrist ja jätkake sama ajalehega kuni lõpuni. Niimoodi parandate andmebaasi järjepidevalt ja loogiliselt. Kindlasti tuleb meeles pidada ka seda, et tekstide parandamisel ei tohi lähtuda tänapäeval kehtivatest eesti keele normidest. Kõik on vaja kirja panna täpselt nii, nagu see ajalehes on kirjutatud. Mina valin siit Maa Rahva nädalalehe, mis hakkas ilmuma 1821. aastal. Kuna ma just ütlesin, et oleks mõistlik alustada alati esimesest aastast, esimesest numbrist, siis ma siit ka valin aasta 1821 jaanuari ja jaanuari 5. kuupäeva, mis on selle ajalehe esimese numbri ilmumise kuupäev. Ja siit valin ka kohe esimese lehekülje sellest numbrist. Paremale poole ilmub teile siis siia ekraanile see tekst, mis on ajalehest trükitud. Vasakul pool on siis tekst, mis on siit ajalehest nüüd tuvastatud. Ja siin on näha, et mõningad vead on siin sees olemas ja need me peamegi ära parandama. Ja klõpsates lingile paranda seda teksti, viiakse mind teksti parandamise kuvasse, kus mul on vaja teksti parandamiseks valida siis välja andes täpne koht. Kui ma enne panin tähele, et number 1, ehk siis see esimene, rooma number esimene on siin teksti sees tuvastatud kui i ja siis see on esimene asi, mida ma sinna ära parandan. Ehk siis paneme selle asemele suure i, rooma number 1. Alati peale parandamist on mõistlik ära tekst salvestada. Salvestatud. Ja järgmine. Järgmisena viiakse meid templi peale, mis on siia ajalehte löödud ja seda me kindlasti parandama ei hakka. Siin ei ole ka midagi parandada, sest templi tekst ei ole ajalehek sisse trükitud ja seda meil ei ole üldse vaja vaadata. Jõudsime kuu väljale või kuupäeva väljale ja siin me samuti mitte midagi ei paranda, sellepärast, et kõik, mis meil on siia kirjutatud, on ka siia kirjutatud ja kuigi see on praeguse eesti keele kohaselt natukene valesti, siis seda me ei paranda, sest nagu ma ütlesin, kõik peab olema kirjas täpselt nii, nagu ta on ajalehes ilmunud. Võtame järgmise. Siin on tekkinud üks tühi rida meile, selline ei ole midagi kirjutatud, vaatame edasi. Ja nüüd me oleme jõudnud artiklisse. Ja ma enne panin tähele, et neljandas reas sõna käest on tuvastatud kui kaest. Ja klõpsates nüüd sellel real siin pagrandamise väljal, te näete, et siia ajalehe trükipildi peale ilmus selline punane ruut. Selle järgi te saate aru, mis reas te olete. Ja parandame ära selle A, siin X. Ja vaatame edasi. Ülejärgmises reas on samamoodi viga. Nüüd siin on Ä ja siin on A. Paneme siia selle Ä. Vahepeal me salvestame ka. Igaks juhuks. Ja üks viga oli meil siin veel, siin all on pää ja siitä kriib see poolitusmärk ja siin on paa, selle me parandame ääks ja selle poolitusmärgi peame ka siia panema, et ta ei ole tegelikult võrdusmärk, vaid poolituseks. Nii, ja kui te olete jõudnud oma artikliga lõpuni ja nüüd tahate asja kinni panna, et midagi muud teha, siis selleks on teil nupp salvesta ja välju ja teid viiakse tagasi ekraanile, mis on teil kõige alguses, kui te artiklit vaatama hakkate. Nii, olemegi nüüd teksti parandamise vaatest väljas.
Kui teil on soov võrrelda ennast teistega, millisel kohal oma tekstiparanduste tegemistega olete, siis seda saab teha andmebaasi avalehel. Klõpsates siin all paremas veerus asuvad parimate korrektorite nimede all. Esimesed parimad korrektorid on teile siia ekraanile juba välja toodud, aga siit lisainfo alt te saate vaadata kõiki korrektoreid, kes on siin andmebaasis ajalehe tekste parandanud. Minu poolt parandatud tekstiliidade arv on 228 ja kui ma nüüd selle järgi otsin ennast siit üles sellest nimekirjas, siis ma leian, et ma olen 30 esimene siin selles paranduste reas. Ja niimoodi ongi teil siis ka võimalik vaadata, et kuhu te omadega jõudnud olete, kui kõrgele kohale te olete oma tekstiparandustega jõudnud. Soovin teile head parandamist!